Anladın mı beni? Anladım beyim. Müsaade var mı beyim? Gel Karabek Bey'im gel. Hayırdır? Gün doğdu. Belasını aramakta. Derim ki, toydan sonra onu tutukla beyim. O sefilin kellesi kara toprağa düşene kadar elinin altında olsun. Bekleyin. Şeyhim, eğer içeri girerlerse hepimizi öldürürler. Telaş etme. Hazreti Peygamber'i mağarada bir örümcek ağıyla müşriklerden koruyan Allah bizi de koruyacaktır. Eyvallah. Burada bir çıkış gözüküyor. Sen bir bak. Oh Allah. Hay Allah. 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 Dur! Nereden gelirsin böyle? Giderken de sordun ya kardeş. Hayma Ana'nın işini hallederiz.